Vítneam. Láir bhar héin agus mírig taistil ó bar go bun Vítneam gluaisrothar. Tá mí gáí nar bhí seach nóig ach taise gom beag sé eos. Agus tuaig tomáint gluaisrothar tá lán ó díla dhéanamh. Nóig petrol, óla ach i gcónaí bhín faibanna beaga. Slór Britain seo. Cúpla faibanna faoi láthair tá óla ag teacht amach as an gluaisrothar. Ní féidirlumm má lámh a thugas an clutch, mar ní thosáig sé agus níl mo gears ag obair ach an ard. Is brealam na léanta seo. Bhí mar bóthar úntach, bóthar códunna, bóthar le ganamh, bóthar le characha, bóthar le tarmac, mórta bhealach, bóthar príomh gachsár bóthar. Bhí mar ag tomáint na gluaisrothar tríd na sléite seo.